An bhfuil tú ag éisteacht? An bhfuil tú ag éisteacht? Éist liom ar feadh nóiméad. Éist liom ar feadh nóiméad. Ceart go leor? Duit, conas atá tú. Dia is muire duit. Tá mé go maith, agus tú féin. Tá mé ar mhuin na muice. Céard atá ag tarlú. Rud ar bith I láthair na huire. Táim ag dul ag siúl go luath ar bhfuil leat teacht. Bhéadh sé sin go húntach. Maith go leor, ar aigling. Agus a ríis, agus a ríis. Dia duit, conas atá tú. Dia is muire duit. Tá mé go maith, agus tú féin. Tá mé ar mhuin na muice. Céard atá ag tarlú. Rud ar bith I láthair na huire. Táim ag dul ag siúl go luath ar bhfuil leat teacht. Bhéadh sé sin go húntach. Maith go leor, ar aigling. Uair a bháin eile. Uair a bháin eile. Duit, conas atá tú. Dia is muire duit. Tá mé go maith, agus tú féin. Tá mé ar mhuin na muice. Céard atá ag tarlú. Rud ar bith I láthair na huire. Táim ag dul ag siúl go luath ar bhfuil leat teacht. Bhéadh sé sin go húntach. Maith go leor, ar aigling.